nombre es Ignacia Pérez, soy estudiante de odontología de la Universidad de los Andes y he preparado este video para hablarles sobre el reflujo gastroesofágico y sus consecuencias en los dientes. La enfermedad de reflujo gastroesofágico es aquella en la que el contenido del estómago viaja hasta la boca. Los síntomas típicos son la pirosis, que es lo que conocemos como acidez estomacal, y la regurgitación, que es la sensación de contenido gástrico en la boca. Pero, ¿en qué afecta esto a los dientes? Lo que va a ocurrir cuando llega este contenido es desgaste dental, que hace que los dientes cambien su apariencia. Existen de dos tipos. La corrosión ocurre por la acidez del contenido gástrico, la cual disuelve el diente haciendo que estos se vean lisos y amarillentos en sus caras internas. La atrición es un desgaste que se genera por el rechinamiento de los dientes, que se genera de manera inconsciente cuando llega el contenido ácido a la boca. Es por esto que se recomienda ir al médico ante cualquier sospecha de reflujo gastroesofágico. Eso es todo y espero que hayan aprendido.